Nos ta na e Via Olimpico, unda tur atletanan ta keda pa e temporada di e weganan aki di CAC. Y nos a caba di sali for di e ceremonia protocolario, unda nos a hisa tur e banderanan, esun di Aruba tambe. Manera bosonan sa, nos ta aki na Santo Domingo pa e weganan di CAC. Nos a bin cu 30 atleta. Y ayera nos a tin asamblea general, unda 37 paisnan a participa. Y nos a papia ongeveer di colaboracion regional, espirito olimpico y con nos por yuda otro tambe den tur area, manera capacitacion pa federacionnan y tambe con e weganan lo mester mustra den futuro. Nos ta hopi contento pa apoya tur nos atletanan. Ami hunto cu Nicole lo ta akinan pa e temporada di CAC pa apoya tur nos atletanan. Mi a caba di yega na mi di 5 weganan centroamericano y nos a caba di haci e ceremonia di bandera. Mañan nos ta sigui cu entrenamento, apertura y dia 26, 27 bowling ya ta cuminsando cu e weganan oficial y nos ta spera di un hopi bon resultado pa Aruba.